Hai semuanya, balik lagi channel aku, Kathleen. Hari ini aku akan mencoba makan makanan cookies ini. Tuh. Oke guys, langsung aja kita unboxing. Bukanya di mana sini? Aduh, keras banget nih. Nah, oh my god, satu-satu dong. Ini video kecil. Oke, guys, yang kuningnya secret. Kebanyakan yang warna pink sama hijau. Kebanyakan warna hijau. Oke guys, kita makan warna hijau dulu pinggir. Udah copot. Bapaknya temen aku. Oke guys, itu dulu. Ayo unboxing, ayo makan. Maaf, kayak bunyi. Nih. Gini. Biskuit biasa. Kayak biskuit biasa. Kenapa yang gak mau? Bisa. Kue. Kita coba ya. Tuh, ini ya. Enak guys. Ini rasa apa? Rasa lemon guys, kalau warna hijau. Rasa vanilla mouse. Warna pink. Rasa yogurt strawberry. Oke. Sekarang kita makan. Kita random ya, milih. Aku tutup mata ya. 3, 2, 1. Tutup mata nih. Jatuh. Apa lagi? Kuning. Secret. Oke. Udah, makan aja. Keras banget. Ayo. Asam, kayaknya asam gak sih guys rasanya? Kayak biskuit lemon. Asam dikit sih. Guys, ini di sini kan warna hijau guys. Ini juga warna putih. Nah, kok ini? Oh, di sini dia di sini. Oke, kita random lagi ya.
tutup matanya biar 21. Pink, walaupun ini sisa 2 deh. Oh, nggak ada yang jatuh ya. Keras banget, licin tanganku ya. Pakai gunting aja. Oh my god. Bleper. Dia nggak mau keluar. Lagi ya. Nah. Iya. Nah, akhirnya. Nah. Ya elah, gak mau ya. Ya sama aja. Kita coba sama. Krimnya warna pink guys. Ini warna. Tuh, ya kalian. Tuh. Enak guys. Oke guys, sekian, bye bye.